Zakwethu, ngane zakwethu, isalukwazi sendoda lesi, ugogo Bathini Mbatha. Ngithi ngane zakwethu, ngiyabonga. Thank you so much for wonke umuntu nosazongishela okuhle njengoba kusuku lami lokuzalwa namhlanje. Ngane zakwethu, kusuku lami lokuzalwa namhlanje, ngicela sikhulume ngenye into futhi ebalekile, nami nginiphe isipho yizokusuku lami lokuzalwa, kuyimina ulindele izipho ezisuka kunina. Ningixolele ngesimo somoya ongekho right njengoba la ngikhona ngisemoyeni. Ngane zakwethu, usuku lokuzalwa lubaluleke kakhulu emndenini yonke nasemathongeni, ngoba ilapho omunye wakini makuyisalukazi noma makuyikhehla ozalwa kabusha ezalela kuwena. I-birthday, that's it. I-birthday, ukuzalwa komuntu, kusuke kuvuka ithongo lakini elahamba kudala selivuka kuwena. Yingakho uye kuze kuthiwa, hey, waze wafana nomkhulu wakho sibanibani, waze wafana nogogo wakho, waze wafana nonyoko ongasekho, waze wafana noyihlo ongasekho. Izinto ey'fanele. Ingoba kwenzakalani? Ingoba kuvuka ithongo lakini, kuvuka idlozi lakini elingasekho, livuke kabusha kuwena. Ingakho lento lena ngeke ngithi yamathongo, it's very dedicated, a complicated thing. Ingane zakwethu, idinga ubuchule, idinga ukuthi masikhuluma ngayo sibe careful ukuthi sikhuluma ngani. Siyacela ke, ngane zakwethu, ukuthi njengoba ke ilokhuzana umuntu mezala, nokukhumbula lokho ukuthi kusuke kubalulekile, ngoba kusuke kukhona ithongo la kubo lowo muntu loyo elivukayo kuyena. Isalukwazi sendoda lesi, ugogo Bathini Mbatha. Inamba yizo lezi enizaziyo, ngane zakwethu. Please don't forget to subscribe. Ngisazojula ngalesi simo sokuthi ngisho ukuthini mangithi umuntu usuke ezalwa kabusha, usuke ereplace ithongo elingasekho. uNkulunkulu athele umusa, ngane zakwethu, konke enikwenzayo. Nami ngiyazifisela okuhle, nani ngiyanifisela. Amen.